Nyob zoo na cov phooj ywg na, rov qab nyob zoo lub sij hawm tshiab rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus dua na. Lub sij hawm tam sim no ces kuj yog lub sij hawm tav su dua na, ces kuv tus niam tsev thiab kuv me lawv los tuav qaub na, los tuav qaub qhov poob no na. Yuav coj nej mus saib lawv tuav qaub kiag na. Cov no na yog cov qhov poob na. No yog poom kua pas les. Tsis tsaug ntsog peb tuav qaub kiag na, saib seb tuav laib qab npaum cas thiab na. Ntsog peb tuav qhov poob no na. Yuav qhov poob coj los hlab tuav noj su, tej ua su noj. Yuav noj su tej ntawd seb ib chim 3 moos tej ntawd ces kuv tus txiv tsev rov qab pais ua hauj lwm, rov qab mus ua suav zog rau pog Hmoob teb no, rov qab mus ua suav zog rau pog Nras Tais Mos lawm na. Los nyob tau ob peb hnub no ces nag hmo txiv laus Zeb lawv kuj noj ntses puab pem lawv ci lawv ces nag hmo, hnub no lawv kuj hlo tsev thiab lawv kuj, txiv laus kuj hu tuaj tias los kom rov qab pais lawv ua hauj lwm no ces ib chim tej ntawd rov qab npaj tias rov qab pais hauj lwm peb ua su. Tuav qaub ua su noj na. No yog muab kab pib rau saib na, tuav kab pib tuav qej rau kua pas les thiab mas thiaj qab na. Koj tuav kua txob nyuj xeeb los? Cov tshuaj zoo no na, tshuaj no ntso lub phiab na, ntso lub phiab no ces mas yeej muab cov qhov poob coj los sa cov npaj ntog kiag na. Peb ib li nkawd peb noj thiab na. Npaum koj sab kuv tau tau khaws. Muab rau pom thoob. Npij maj nau. Maj nau mas muaj kua tiag tiag. Qaub heev. Maj nau mas kua. Thaij kiag. Muab tiav los tsug ib diav. Koj tsis pom nam dlab pob tsuas tuav mas xav maj laub kawg. Tej qhov dej ni rau yog coj laub tod cov kua txob. Ntxim qab tiag tiag. Los qaub nroog, los qaub twg ces ntxim qab dlog. Kuj nqa mov tuaj tib si na, noj ntxuag mov xwb na, kuj ua tab sis noj li na. Ob peb hnub no tau noj qhov poob tuav nqheb kawg. Ntog mov tuaj li no na, thiab kuv phaw kiag lawm ob tug ntses na. Noj ob tug ntses no thiab saib cov qhov poob tuav tom no thiab. No no xwb na. Txom txom nyem ces tsis muaj dab tsi li na. Niaj hnub noj li no xwb na. Tau saj li. Peb Npis thiab peb nus ntxhais kuj tuaj nrog peb noj fawm noj qhov poob tuav thiab na. Muab txiav, puas tas nej muab dua nej tsis muab txiav. Nqa xov tooj kom siab siab no, thiab pom thiab na. Tau qab heev. Qhov no qab qab ntsev. Muab teeg ob teg na. Qhov ntawm no tuav tsis tau tas ib tiag, noj dua mas tuav dua. Nws noj tsis pom khav ces mam li tuav dua na. Peb Npis kuj tuaj nrog peb noj mov tom no thiab na. Noj qhov poob tuav thiab na. Peb noj su ua ke na, tsis yog noj tshais no, noj su na. Noj mov nce dej nrog qau thiab qab. Nrog peb noj na. Peb coob coob noj kawg nkaus no, peb noj qhov poob tuav thiab peb noj ntses kib na. Noj qhov poob tuav thiab noj ntses kib. Yog mej txais tsis tas los kuv rau lub qho ntxiv mej os. Koj niam ntev tsis tau noj mas, tus tus nqhis nqhis mas tsis tau noj. Tsib khij xwb. Muab tsib phav ob lwm mus yuav, ob lwm yuav tau tsib phav ces tsis tau li, rov qab mus yuav tau 10 phav ntxiv. Ntuj ntshe ha. Lawv tsis laib phaj li. Ua muaj phaj ne. Noj mov ntse dej nrog qhov poob tuav thiab nqaij ntses kib na. Peb coob coob noj mas qab tshaj plaws. Pem nyob ua lwm ntawd ob leeg. Qab tom qab no. Kuv tus txiv tsev kuj los kho nws lub tsheb, lub mob fais tsheb zoo zoo, es ib nyuag pliag no ces nws yuav pais. Cas qhov ko tu tas no los? Puab tsis txawj nyem, puab tsis tua lub hov, kub nyab caj tu tag lawm. Sab no ces tu tas no ces kuv tus txiv tsev muab cov xov tooj khi li no rau na. Lub tom no tseem tsis tau tu, lub tom no ces tu tag. Xav tas tsis laib ces laib tuam. Tsis muaj nyiaj yuav lub tshiab ces tau tsheb caij. Wb lub no caij tau tsawg xyoo no ne, tej zaum yuav muaj xya xyoo yim xyoo no yom. Twb yog txuag txuag kawg nkaus na, wb lub no yog tsheb Suav xwb, yog tsheb Thaib no cav tseem nrov zoo zoo kawg na, tab sis tsheb Suav xwb ces caij heev heev ces lub cav nws nrov tsis zoo lawm. Muab kho zoo rau ib nyuag pliag yuav pais, tos kom yuav tsaus ntuj mam li mus na thiaj li tsis muaj tub ceev xwm zov kev thiab na. Koj pais ntxov ces muaj cov niag tub ceev xwm ntawd zov kev ces lawv nplua nyiaj yus. Lawv kuaj yus tsis muaj ntaub ntawv tsheb, yus tsis muaj daim npav qhav khij, yus lub tsheb no tsis tau muaj daim paib daj daj rau nram no ces lawv muab yus nplua nyiaj na. Ces kuv tus txiv tsev nkawd pais ces nkawd yeej mus thaum sawv ntxov 3 moos ntawd thiab, yog mus tsaus ntuj ces 4 moos los yog 5 moos tej ntawd ces mam li mus, ces kom lawv lawj hauj lwm ces mam pais na. Koj twb ua laib twb rov qab xab tav laib ne. Txoj xaim koj tus os. Txoj xaim tooj koj. Es koj muab khi rau lub ntawd. Khi zoo. Thaum kuv yos yos tsis tau lub tshuaj nab mas muaj, yog koj muab khaws nqa rau hauv ko pais ne. Hnub hov pog tuaj yos yos los tsis pom, kuv yos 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 los tsis pom li. Kho ces ib me pliag ces pais lawm. Los nyob tau ob peb hnub no. Kho tsheb zoo zoo, tsam pais tsaus ntuj ces tsheb ho pais tuag puag nram tej thiab na. Peb ces nyob paj ntaub xwb os. Cov no yog cov me nyuam taus paj ntaub na. Cev no yog cev ua rau ib tug niam tais nyob teb chaws Amelikas thiab na. Cov khaub ncaws me nyuam yaus kuv muab yees yees dhau los ntawd na. Twb plooj cov sev tej tag ces plooj cov me nyuam taus no. Cov no kuv xaws laib ib lub ces kuv plooj ib lub li na. Cov no yog cov coj mus lo rau ntawm ob sab npab. Tub Au Lwm kuj mus yuav tau, kuj mus yuav tau ob lub maj phaub no na. Nyab kuj nqhis maj phaub no ces kuv kuj muab tau ob peb phav rau Tub Au Lwm coj mus yuav tau txiv tsawb thiab yuav tau ob lub maj phaub no ib lub. Ces kuv tus txiv tsev kuj muab tw no no lawm. Tub Au Lwm tsis muaj tes ces nws kuj tw tsis tau maj phaub no tawv tawv. Yuav yog siv siv zog dua. Muab tw, muab ib lub tais tuaj mas, muab ib lub tais tuaj cug cov kua. Ib lub tais twb tsis muaj ne. Ib lub tais ib tsab diav tuaj. Muab tw tag ces mam li muab tho laub cov kua ces mam li noj cov plawv. Tab tom qab, cov niag mos mos twb tsis muaj, cov nqaij hauv twb tsis muaj. Nqhis ces noj cov ko. Muab tw. Tawv tawv. Muab tho laus li no ces muab mam muab laub na. Muab plhws plhws khib nyiab. Lub tais koj puas ntim tas os? Zoo no sis kua ntau kawg. Kaus tom no rau hauv los? Nyab muab kaus xyaw hauv los nyab noj. Muab tsoo. Coj kua ko mus nyab haus coj mas. Muab lub no tsoo. Muab tsoo ho. Maj mam npaws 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 koj ho puas laib. Pob nab tas pas tas. Haus ko haj yog tham mab xaj, thiab nplas nploos tau. Muaj me nyuam mas nqhis yav twg mas nqhis tshaj, nqhis kawg nkaus. Ib lub li no 5000. Ib lub li no yog 5000. Tawg qhov koj qhov pov tab koj yuav siv zus na. Noj cov no rau thiaj li muaj miv ta mis. Maj phaub no yog ib yam, khaws nplai koj lauj. Yog ib yam noj nplas nploos yus na. Muab qhov koj nplai tawm zoo. Nqa pem rau nyab me. Muab chais. Muab ib rab chais tuaj, chais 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 daim daj daj no mas noj thiaj qab rog os. Daim daj daj no ntxhiab. Laus laus, qab tom qab rog muaj kaus hniav cua na. Coj nplai koj mus nyab. Noj tiag. Qhov no kuv na. Peb cov tsis muaj nyuam peb noj hws. No mas phaub. Cov tsis muaj me nyuam los yeej nqhis tag thiab. Koj tus sim muab kaus kaus puas laib. Yog cov diav nyiag nyiag, yog cov diav nyiag nyiag tuaj kaus. Cua ko qab kos. Kuv tus txiv tsev rov qab pais ua hauj lwm na. Hauj lwm tsis tas ces sib sij hmoov na. Hmoov lug lug txoj kuv kuj me nyuam ces, tus yog su yaj muab yog los hauj lwm ces, nej cov phooj cov ywg, cov nam tsev tuaj nyob pem tsev los nej ho pab pab caum nej o lwm koj phooj ywg thuj na. Nej tsis yog txoj hauj lwm ces peb tus tub hauj lwm ua ces tsis muaj hauj lwm ua na. Ces tes no tau ces no hauj lwm los ua tsis lawm ces khwv nyiaj los mus khwv tsis tau, ua tsi los ua tsis tau na. Cov phooj cov ywg los caum koj lwm, koj lwm mas koj na. Tsam no twb yog tsis muaj xuv tooj nqa li ces nws pais ces peb yuav hu rau ces peb hu rau tais mos lawv cov ces mam nrog nws tham xwb na. Tsis tau khwv lawv nyiaj ces twb tsis tau yuav ib lub rau nws, nws pais qhov twg nws tau nqa li os. Pais nyob nram tais mos lawv ces yuav hu muaj dab tsi ces mam hu mus rau tais mos lawv li ces nws mam tham xwb na. Es twb yuav tsaus ntuj tam sim no twb yuav txog 5 moos no ces nws kuj npaj ces tus kwv nkawd kuj yuav rov qab pais na. Twb los nyob tau ob peb hnub no lawm ces yuav rov qab mus ua dua. Koj Coj koj lub moos los? Koj tsis nqa teeb khoo los? Es lub ntsuas phoo no koj puas nqa pais? Lub no yog lub peb xauv xauv tsev xwb los? Zoo nkaus hnub hov pom ib lub lus tso koj saib puas pum ntawm kaum txaj ko mas. Yog teeb khoo tuaj. Yuav rov qab pais lauj, yuav pais thib no ces ntshe yuav yog tsis paub lub pais seb puas hnub puav yog hauj lwm rov qab sib zog, Suav ho yuav tsis tau laib khoom rau lawv ua dua thiab no ces mam li rov qab los ob peb hnub na. Yuav caij tsheb no pais. Tsam no nkawd pais mas tej zaum pais txog nram Tais Mos lawm mas nyob zoj li 7 moo los 8 moo tsaus ntuj ntawd na. Pais, maj mam pais, maj mam pais, pais txog ib cas ces muab Tais Mos los cov xov tooj hu los qhia. Ntuj los los nag mas kev qias qias neeg li tej no ces pais muaj tsis hu los. Pais lauj, pais tid ces pais tos tus kwv tid ces nkawd mam li pais na. Npaj no ces kuv tus tub Peev ho tsis pais os. Tub Peev hais tias sab sab li no ces nws ho los so hnub puav tso yog pais no ces nws mam li rov qab pais na. Thiab tsheb cav tsis txaus caij lawm ces nws kuj tsis tau pais lawm thiab. Pais lawm ces rov qab tshuav peb lawm xwb lauj.